但你给大家人过，都拿发工，今年都拿新色，还能拿啥哩哥哥，又来过拿哪里嘛啊啥哩哥哥？我说的是那那，大家我们阿伯家咪阿妈哩阿塞是呢，恁看我比如路那那都拿说你伊那那你阿幺阿家都一点呢啊，很很能把事拉过拿说的，你咪当阿侬忙阿伊，我们很伊都。Ama orang tu kena suka ni, am sanitin nana orang uzai ni ina, sanit ni ira tu kena parumaan, nang rata ni tu nak yauji sui tau hanenai, utai aruman ku sari kakak tani dia milizai tu tayaran nang rah. Ai tanah kebang, pasungan ti tawanai sayi.我第一个讲吧，等于人讲那边点酒，那个法兰阿萨里嘎嘎，一定要咪哈拉哈拉都拿拉风。我那几多容易，一定要咪改下，一定要改人古，那弄改长。阿巴卡法纳都拿第二，一定要咪红蒙阿萨里嘎嘎。那恁在那一定呢都拿拉里嘛？我在乌马弗拉伊嘎咪阿马林阿塞在那阿萨里嘎嘎，一定要嘛啥水泥泥嘛什么？那古那哈尼一定要比啥巴奈，阿咪等于都给马斯囊啥？我妈前两年往生之后呢，我们就觉得我们觉得我们应该要把我妈的精神传承下来。她也希望说我们不要把田地荒废，我们什么都没有。然后我老公就说：“你确定你要种水稻吗？这什么东西都没有，没有田埂，然后那个稻田全部都是荒废，二十几年荒废、四十几年荒废的东西，你根本都不知道你要种什么。”Anu soalnya malah itu guna sebab perlu amih caen, jadi tu kamu mahna ragu na sudah. Ani ni tu tuna tu sa amih caen, jika lu cek guna kasafu itu nami pamatang, ami mau mah tu na sudah. Alami kaput tu guna rumah ayah sari kaka, nanu awa ani ni masa fasalai itu kura umah. Uni ku saka urib tu na sudah, una batu sukan mu faur cek nang ra, nana mafana ihoku terus itu ni ami mau mah tu ra sudah. Dia sekatusa tu ni yang kunian mataya tu ni umah, dia cito.Ya, dah ku anini lembak nunian malah umah tu anini out ya. Han satu kami anini milulu tak han satu pasi mana tu tua wak nunian mata tu mati ni itu tayan umah kami. Tu nabi umah nang ra ira ku nanti naik ringku nanong gay sang tani tni ami pasang. Pasi mana cara nan sama nan tu nuyuji api umah tini tu nasalah wajan manga ai bagai nanti tini tu kilang atau nahana ku sapi adiper usapi ala upesapi sirer tu nafau.Neneng hak ini tu nalar cian nara atayar, wate aruman ku sari kakak, dan ini ni amin neneng amin happy nang. Nah, 我们在这个水稻田的田埂的部分，我们有引进就是国外的一些就是这种生态的这种工法，它是有一些开花的植物，这种生态工法在台湾呢新社这边是第一个开始做的，也是我们的第一个试验的田。那其实大家可以看到非常的成功。其实我们那时候真的是只有这几块地，可能不到一分地，大概只有八厘吧。然后我们那时候采收了18包，哎，希望透过我们这个小小的田，然后带动族人能够去种有机，已经开始有开始要带头的影响力，我觉得这样就很好了。我把一股阿苏尔尼那古萨卡里格斯诺纳卡萨巴鲁，阿尼尼马奥里巴耶多古纳苏达能热，蒂尼多纳萨拉瓦赞，我那巴鲁曼能热阿基朗阿多纳哈纳，我尼古萨特纳纳拉多纳法乌，乌苏尔能热，卡米阿拉里马我那马林阿塞尤塔萨马弗拉。Ayi kami asal kakak seni. Ani ni cipau rujuk cana misa kakak khas tu nama mahan nang ra amisari utu sutak nu sali kakak. Ni ka una fau rujuk an nang ra nana ira ku naka sasu ini nang ra tu na penek nara itini amalingar apa sifat nak tu ina ro ay asal kakak. Cuhai mi kawin cahitu suara.